see Flora peatreener Marko Lelov , meil on siin nüüd loetud tunnid jäänud euromänguni FK Kuksiga ja on sul need kõik sõjaplaanid juba tehtud või jõuab siin järelejäänud tundide jooksul veel midagi välja nuputada ? No ei pea , see on juba läbimõeldud kogu mängu , ütleme siis stsenaarium ja mis sealt nagu tulla võib , et me peame olema ikkagi valmis mitmeks olukorraks , et samas võib vastane kohe tulla maksimaalselt survestama meid ja väravat lööma , me peame selleks olema valmis , samas võib olla vastane ka rahul , et ta endale ei lase väravat lüüa , et annavad hoopis initsiatiivi meile , nii et erinevaid stsenaariume on , kõige tähtsam on see , et me hoiaksime nagu pea külma ja distsipliin on nagu kõige tähtsam , et me ei tohi hakata nagu pea ees nagu kohe ründama , et meil on ilmtingimata kohe nagu seda väravat saada , vaid kõigepealt tuleb ikkagi mängu sisse elada , vaadata ja vaatame , mis stsenaariumiga nagu mäng kulgeb ja siis vaikselt hakata oma käike tegema , et kas tuleb siis kontra peale mäng või tuleb positsioonimäng , et eks näeb . Kui palju meil neid käike on ja kui palju on oodata muudatusi võrreldes esimese mänguga ? Jah , muudatusi on selles suhtes , et ründeliini natukene kiirust juurde ja arvestada , et võib-olla mäng tuleb ka lisaajale , et anda võib-olla mõnele mängijale võib-olla siis ütleme , mitte küll puhkust , aga et võib-olla on vaja teda hoopis mängu lõpupoole rohkem , et niisugust jah , et mõtlemist nagu on , aga enam-vähem on peas kõik selge ja me proovime selle ellu kõik viia . Eile oli ametlik treening , kuidas see väljak tundus siin Tiranas ? ei , väljak on nagu väga hea , et muru oli sile ja ilusti pügatud ja et probleeme nagu ei olnud , et ma arvan , et selle väljaku peal saab väga hästi nagu jalgpalli mängida . selle esimese mängu järel sa said korraliku sellise põhjaliku analüüsi , mis need võib-olla need põhimomendid olid , et mida me peaksime nüüd kordusmängus parandama ise ? no kindlasti vastane on nagu väga hea , ütleme , kontrarünnakute peal ja oskavad väga hästi nagu äärtest läbi mängida , et sealt nende rünnaku ülesehitus nagu ütleme , lõppfaasis nagu kulgeb , aga samas on keskväljal neil väga head individuaalsete omadustega mängijad , kes , kui neil ruumi ikkagi anda , võivad tõusta ja võivad palliga nagu ütleme , teha ikkagi häid sooritusi , nii et me peame ikkagi olema valmis selleks , et keskväli oleks kinni ja suunama ikkagi mängu äärde ja sealt selle palli kätte saama , nii et Kuks on tegelikult , ta on ikkagi väga arvestatav võistkond , et kõik oleneb sellest , et kui distsiplineeritult nagu ikkagi mängus oleme ja oma ütleme , mängu siis ellu suudame viia .